pentre glan môr Nefyn, lle dydy trefn a chonfensiynau trefi mawr yn golygu dim. Mae'r trigolion wedi arfer byw I bywydau pob dydd yn poeni neb, a neb yn eu poeni hwythau yn y rhan yma o'r gorllewin gwyllt. Ond mae hynny ar fin newid. Mae yna sheriff newydd yn y dref.